Kennt Dir eng Method, mat där een e Kilo Äis séier un d'Schmëlze kritt? Jo, bon, dat wier elo e bëssen einfach. Nee, Dir däerft just déi Materialie benotzen, déi hei um Dësch leien. Mir erklären iech elo dëse spannenden Duell aus der Take Off Show a weisen iech, wéi dir e kënnt nomaache mat ärem Grupp vu Jonken. Et geet ëm Energie. Ëm kreativ Kombinéiere vu Wëssen an Erfarung. Ëm Kompetitioun an ëm Spaass. Intensiv Momenter wéi dës ginn et eng jett an der Take Off Show a wann dir kee Moment verpasse wëllt, dann abonnéiert elo eise Kanal. Lucie, et ass un dir. Dësen Challenge kënne Jonker eenzel géintenee maachen, ma och an Ekippe vu bis zu 4 Leit. Fänke mer direkt un mat eiser Challenge-Fro. Mat wéi enger Method schmëlzt d'Äis am séiersten? Déi Ekipp, déi als éischten 200 Milliliter Waasser aus engem Kilo Äis erauskruten, déi huet gewonnen. Jee nodeems wéi ee Material dir hinnen zur Verfügung stellt, kënnt dir dësen Challenge bësse méi schwéier oder méi einfach maachen. Eng Lëscht vu Materialien, déi mir hei proposéieren, déi fannt dir op science.lu an de Link dozou ass an der Beschreibung. No der Fro kënnt dann elo eis zweet Etapp, nämlech d'Hypothese formuléieren. Loosst elo ären Ekippen ongeféier 5 Minutten Zäit fir ze diskutéieren a sech dann ze eenegen, wéi si wëlle virgoen. An d'Äis bleift an där Zäit am beschten nach an der Killtäsch. Wann déi 5 Minutten ëm sinn, da kann d'Kompetitioun lassgoen an déi gëtt fir all Ekipp gläichzäiteg gestart. Wann der et lo nach wëllt méi schwéier maachen, da gitt hinnen e puer Händschen, fir dass se net hir eege Kierperwäermt kënne benotzen. An, wësst dir scho wéi dir et gifft maachen? Mir weisen iech lo e puer Methoden un déi mir geduecht hunn. Äis ze schmëlzen brauch méi Energie wéi ee vläit ufanks mengt. Well fir dësen Äiscube hei ze schmëlzen brauch et genau sou vill Energie wéi wann ech déi Quantitéit Waasser vun 0 op 80 Grad giff erhëtzen. An déi Energie déi kéinte mer lo aus der Raumtemperatur huelen. Mir kéinten nämlech waarde bis d'Äis einfach schmëlzt. Mee an enger Kompetitioun dauert dat natierlech ze laang. Fir de Prozess ze beschleunegen, kënne mer elo d'Kontaktfläch tëscht dem Äis an der Raumtemperatur erhéijen, andeems ech d'Äis mol fir d'éischt gutt zerklengeren. Sou, an da kann ech elo nach waarm Loft, also Raumtemperaturloft, op d'Äis Dropblose mam Ventilator. Jo, de Ventilator, dat ass zimmlech konterintuitiv, well mir e jo benotze fir eis ofzekillen, mee dat huet mat eiser Haut ze dinn an dat ass lo een anert Thema. Hei bloossen eigentlech lo déi ganzen Zäit esou 22 Grad waarm Loft op d'Äis. Eng aner Method, déi och d'Raumtemperatur notzt fir d'Äis ze schmëlzen, ass et fir Metall derbäi ze ginn, well Metall ass e gudde Wärmeleeder an leet d'Hëtzt aus dem Raum effikass bei d'Äis. Mir kënnen awer och d'Energie aus der Käerzeflam huelen. An da baue mer eis sou ee klenge Container hei aus Aluminium, maachen eist Äis do dran an halen dat Iwwer d'Käerz, well Aluminium ass och ee gudde Wärmeleeder. An da kënne mer nach d'Salz benotzen. Dat kenne mer vum Wanter, well wann et fréiert, gëtt jo och Salz op d'Stroosse gestreet. An dat ass, well d'Salz de Gefréierpunkt vum Waasser senkt. Eng gesättegt Salzléisung, déi fréiert réischt bei minus 21 Grad. An do driwwer ass d'Waasser nach flësseg. Mir hunn déi 4 Methode lo mat der selwechter Quantitéit Äis getest a fir 10 Minutte stoe gelooss. A lo kucke mer wéivill Waasser mer jeeweils erauskruten. Mir hunn also elo gesinn, dass d'Salz d'Äis am séierste schmëlzt. Mee et gi sécher nach aner Methoden. A mir kënnen all d'Methoden, déi mir iech elo gewisen hunn, och kombinéieren a gläichzäiteg uwenden. An? Hues de kritt, mengs de? Bah, komm mir kucke mol. Okay. Ja, mega! Ech mengen du hues dat hikritt an dat schonn no 5 Minutten. Cool! An wéi eng Method huet bei iech am beschte geklappt an firwat? Diskutéiert dat an ärer Konklusioun. Schreift eis gären déi kreativste Léisung an d'Kommentarer, dann kritt der vun eis eng virtuell Take-Off Rakéit. Wëlls gär schmaachen? Nö.